Habis tadi gagah ya bukan like mongnya. Harus Bisa gua kelek aja di awalan aja aku. Wah, itu rekam kayak gitu. pengen tinggalin atau tak. Siga preman. Itu mana STM dah, yang minggu baru. Atau dia jagal dan Jaga. pas dibuka KB jagalah kebersihan. Asli. Mulai dari mana tuh? Aduh ya teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aji tegang aing jadi host deui wae. Kembali lagi di Korong Komunikasi Lorong bersama bintang tamu spesialnya. Bintang tamu apa nah dia? Bintang jatuh. Bintang jatuh di volume 22 dengan tema yang berbeda dari biasanya imanya. Berarti pertama kalinya Korong ada bintang tamunya teman-teman. Setelah episode 21 baru kali ini di volume 2000 di volume 22 ada bintang tamu khusus. Di action sudah turun. Jadi manggil bintang tamu. Ya itu udah kesen mah. Teman-teman kesen aja kesen. Itu ngaran asli apa ngaran panggilan Mang sebutan aja? Panggilan berarti Mang Oeng. Ya, bintang tamu kali ini Mang Oeng, teman-teman. Dari naon sih Mang disebutna? Helis Printing. Orang di dia disebutnya Helis Art, artinya hampura ya. Sarawak. Siap. Ini tegang sumpah. Akhirnya pada bahasa Inggris. Jadi tema kali ini teh seputar usaha sablon kaos merch. Gitu kan bacanya? Ya. Seputar usaha sablon kaos merch. Jadi Mang Oeng teh adalah pendiri owner dari Helis Printing. Oke, mantap. Jauh. Di belakang kami sudah ada narasumber. Bisa dijadikan contoh buat teman-teman yang lagi tuh. Contoh yang tidak baik. Lain atuh. Yang ingin menjadi lebih baik. Nah, eta terutama di bidang usaha. menggarap dia terutama di bidang merch-nya, UMKM-nya. Kaos, sablon dan lain sebagainya yang berhubungan dengan printing sablon lah pokoknya mah. Terus kan Mang Weng juga kan orangnya suka berkomunikasi soalnya. Ya. Suka bersosialisasi. Jadi nama lumayan terkenal lah di Cicurug ya. Aduh. Setiap banyak udah mana. Mang Weng, Mang Weng. Terlalu ya, terlalu. Menandakan resep bersosialisasi orangnya gitu kan. Dan bahkan The power of silaturahmi. ya, dan bahkan gak menutup kemungkinan Mang Weng ini dulu punya semacam komunitas ataupun kumpulan apa di bidang apa gitunya. Yang mending tanyakan lah, langsung lah perkenalan lah Mang Weng. Kenalan diri dari narasumber kami. Ya. Narasumber. Ya, ngobrol santai paling ngalir man. Ya, sambil ngopi. Sharing pengalaman Mang Weng lah. Tegang ya. Tegang. Ini pertama kali apa nges beberapa kali ngisi podcast? Iya, jelas tuh ya. Mancing. Sebelumnya pernah Perdana Pak. Perdana ya. Sebelumnya pernah aya ngajak gitu. Cuman ya baru sempat ayeuna jadi spesial sih jang Korong gitu. Sebenarnya mah lain sibuk, cuman era gitu ngerasa miskin karena ilmu, masih belajar gitu. Tapi kan tidak ada salahnya mau berbagi ilmu mah. Ya, sampaikanlah walau satu ayat sablon. Ya. Eta asik. Kayak kata-kata ini satwa dari grosir. Bapak enggak perkenalkan diri. Mang Weng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dipanggil Mang Weng gitunya. Saya hanya sebagai naonnya sebutna. Sebagai tukang sablon gitunya. Kang sablon lain tukang. Soalnya filosofi tukang teh kita nggak selalu harus ada berada di belakang. Urang bung di tukang wae gitu. Jadi
Kang Sablon gitu ya. Capek Pak di tukang. Benar Bang. Bae Kang Sablon di Cibaregbeg, rumahnya di Cibaregbeg. Mampir we. Nu lewat kan itu lapar aya ngopi mampir bisa mampir. Ditanya belum? Kopi mah gratis Pak. Rokok nggak masalah. Jadi dia mah dagang. Oke. Ya, Jadi pengalaman Mang Oeng tentunya bisa ngabangun usaha sablon. Komo katakanlah berdikari merenya, buka alat sorangan, segala macam sorangan, jeung lain sebagainya itu kan untuk ujuk-ujuk sampai proses kepada tahap itu pasti ada hal yang dilalui. Ya. Dan yang menjadi penasaran itu kan Mang Oeng boga band cenah. Orang teh apa teh ti baturan Mang Oeng keur sakola baheula. Oh apalan eta mah anu letik-letik cenah. Anu sok ngaben wae cenah. Luar aja berarti kan awal mula pedulina mah di ujung-ujung misalkan katakanlah selain tukang sablonnya Mang Oeng itu dikenalna hayang anu terkenal di masyarakat Cicurug khususnya pemudanya. Iya. Pasti anak band lah katakan. Bener tuh sih Mang. Pernah. Band palsu. Bener tuh sih band-bandan itu pernah tuh sih jadi anak band lah baheulana gitu kan. 2012 pernah band-band gitulah terjelas lah gogor-gogokan teu parah gitu. band Ya mungkin segelintir orang ya nu bisa memahaminya gitu kan ya. Bahkan budak orang sorangan itu ayah nyanyi naon sih eta. Dijelaskan kok ya. Tapi untuk para pendengar asli sih ketika memang ayah ngadengar nu benar mendalami ini nahan gitu. Ya Walaupun ya itu kan hal tertentu doang gitu. Ya emang berangkatnya di band, tadinya di band silaturahmi yang barudak itu di event-event gitu ya. Nyampe akhirnya kan band itu selalu berhubungan dengan merchandise Pak. Ya merchandise. Nah dari situ teh saya tuh pertama nama resep koleksi baju seperti baju almarhum Skambek, favorit pisan lah itu The Burger Kill, Jasad tuh nyampe punya pikiran barudak di Cicurug dia beli baju kudu ka Sukabumi kota. Ya. Awal mah Pak Ya, benar. gitu. Lamun teu ka Sukabumi kota ka Parahyangan, ke Bandung. Bandung ya di Nah, Bandung. Pepe. di situ teh tah Aja. teman ngeband teh si basis tah nyampe ayeuna gitunya jadi saudara saya tah. Sapait saamis lah jeung manehna gitu. Boga modal, Pak. Ya. Punya modal. Maneh daek teh ngajalankeun ieu, urang di modalan. Awal mulana Helis teh eta jadinya. Awal mulana pertama saya kana kawas gitu ya. Sok cek saya teh gitu. Soalnya 2012 2013 prosesnya. Kan sekolah kan ya. Aja sebagian dia no. Ora kayaknya Pak saya lulus 2001. Dulu karena teh Si masa umur aja keren lah pokoknya. Lanjut. terus Bang Riti Bang. Ampun Dari itu teh kan manehna namana usaha gitu ya. Paling penting marketing, Pak. Ya, Pengacarana kita bersosialisasi jeung batur, gaul jeung batur, banyak-banyak silaturahmi lah gitu. Cek manehna orang boga modal tapi orang teu bisa marketna. Oke lah cek saya teh gitu kan lagian kan barudak di dia hese beli baju gitu kudu ka Sukabumi kota pakai ongkos gitu kieu. Sampai akhirnya saya tanya ke Bandung gitu ke Parahyangan, ieu jang dijual deui kumaha sistemnya. Di situ teh ada potongan 20%. Saya belanja lah gitu awal mah belanja dijualan ke barudak Pak gitu. Siga ngajualan gorengan emang lagi tareh gitu cepat lakunya. Nah dari situ mulai tertarik tak karena usaha baju teh gitu. Awal mula didinya saya Pak dikeresekan digegembol gitu. Si baju teh Baju udah jadi teh. HP teu boga ieu. berarti jatuhnya ada seller Bang ya. Di seller jatuhna. Cuman beli putus. Ya. Oh jadi belum nyablon sendiri ya tante? Belum. Kita kesana nanti udah jadi gitu. Berproses Pak, berproses dulu. Nyampe nu paling sedih nama bulan puasa gitu kan ramena kan bulan puasa mah nu tara beli baju nya. Ya, arek lebaran. Arek Tradisi lebaran. itu mah.
saya kudu ka mana ngajualna gitu. Nyampe saya boga ilamat gitunya hidayah karena sirah teh oh iya mah ngajualna kudu ka tempat godin. Tempat godin. Tanpa disadari baru dak ngora karumpulna di tempat godin bulan puasa masuk. Tapi Warung ya. orang minta termasuk ya ampun ayo. Kebanyakan gitunya 70% lah gitu. Ada saya ge sok godin kalau gitu. Oknum lah gitu. Oh saya kudu ka tempat godin nyampe saya nggak jualan di tempat godin pak kampar kamar udah belian. Berarti berkah tina godin nya. Eta bulan puasa disebut bulan berkah eta meskipun orang godin Allah nggak rezekian. Tapi tadi sedihnya di mana tah? Sedihnya ya gitu teh apa lagi gembol barang, semoga kendaraan masih nebeng-nebeng modal di batur gitu. Bahkan dulu mah saya tengah ngarepkeun untung teh yang penting orang lebaran boga baju anyar hiji gitu. Jeung si CS eta teh hiji emang yang Atau penting. tadi ngeuan usaha teh doang. Tah eta teh join eta teh. Tadi sangkarana apa hampura? Alan. Alan, Alan kan nonton ya, diceritakeun ya di awal ya. Bahkan nyampe ayeuna bisa buka sablon sendiri ge, dia masih berperan gitu. Oh masih Masih ikut andil berperan. lagi. Kan awal proses itu teh nya saya tuh bisa ya setahun sekali gitu kan ngajualan bajunya. Sedangkan kehidupan gitu harus terus berjalan gitu nya. Ya, ada orang seperti dahar. Sampai akhirnya saya kerja ke pabrik, terus nikah, habis nikah biar kontrak pak. Pernah kerja di pabrik Bang Goy? Pernah. Oh saya Selama berapa tahun Robi? 4 tahun 5 tahunan lah. Oh Pokari. Oh Pokari. Pokari 1 tahun nikah, habis kontrak di situ teh si Alan itu mungkin masih peduli gitunya kekayaan geus kawin gitu kan. Boga jang susu tuh gitu-gitu sok ngawe lah gitu mah. Itu fase-fase terberat ya. Gitu kan. Awal dia. Sampai akhirnya cek saya teh boga ditu saya usaha gitu. Mana ya usaha kana naon cenah gitu cek mah ya kana kaos lah cek saya teh naon saya bisa we. Cek dia teh aya modal mah teu gede copot we cenah ka pasar bos daging. Jadi barudak menaik meuli daging ka manehna we. Jadi nyampe ke pasar pak di modalan bara 1 juta Ya. yang modal Enak sudah 1 juta beli doang aja. didinya pak didinya ini 1 juta baik gara naon cek saya teh gitu kalau sepeta loge salosin mau mai Iya, salah sih harga 90-an kan. Harga situan lah ya. orang ngajual hiji 35 kan kaos underground teh gitu kan mau mai cek saya teh ieu 1 juta mah cek manehna pikir-pikir we kumaha puter-puter cenah bari ini teh nih nah teh Ini 1 juta bari jemputan pikiran. nah teh masih anjing tapi orang alhamdulillah gitunya didinya ke orang dicopot gitu nyampe akhirnya balik ke rumah ditawaran gawe itu kolot mereka asup mah ke pabrik cek gitu di Sindang Palai oh ayo atuh cek saya gitu soalnya saya berpikirnya gini loh pak usaha itu harus berkecimpung dengan banyak orang pak Ya. ada sifat Membangun manusia. pasar. Membangun pasar sendiri kamu di dalam pabrik mah itu mendirikan usaha dalam perusahaan Ya betul orang sepakat itu. soalnya ngambil contoh salah Panji pak Ya. hayang papangnya jeung jelema teh putaran di lembur Sih benar. tapi orang menuju jero pabrik arek mangian jelema kumaha tinggal urana mengiklankan naon ka bisa ke orang naon usaha orang gitu kan jadinya Kita keuntungan berarti. suatu keuntungan oke lah saya diambil dah olah teh meskipun nyarudet lah di pabrik gitu geus ngabayangkeun lah apal sorangan orang-orang berkomunitas mah pasti kan asup ka berada di satu ruang tekanan teh asa kumaha gitu nya Biasa orang bebas. nara kawel Balik jam 1 disiplin lah penting lah makan anjing. tadinya saya modal 1 juta Pak. Modal 1 juta awal di daerah diuk teh jeung budak parakan sawah hafal kene kenalan gitu ya mang di dia anu sok nyeun baju teu cek saya teh gitu kawa mula haramang cenah nyeun duaan cek saya teh gitu nyeun duaan ayo ngajang pakaian we saya dijieun 2 gitu ya
efeknya budak lain hayang nyampe 2 losin awal mula Berarti awal pembuatan baju dari teman-teman pabrik itu lain. Berarti konsumen pertama teh dari sablon teh di pabrik eta. itu ujung-ujung L bukan. itu Tapi awal mula emang udah Helix. Brand namanya Helix. Bukan. sudah Pak. Pas pertama kali ke pabrik eta teh. Udah. Tadi situ teh saya teh bieun dan salennya saya dibagikan terus pas KW saya nuturkeun ya mang nyen kaos lin kamari kunaon gitu ning teh ngajakan ka urang gitu budak beda lain eta Ya. cek saya teh sok we bikin dilen didinya aku saya didesainkeun gitu terus ke data ke didinya aku saya didinya diberi jatah sekian 10.000 tong harus harga urang gitu jadi saya dicekal teh jumlah teh gitu nyampe bikin lah manena lain ieu lawan sip atas bawah atasan satpam nyararian lah didinya sih gitu Total berapa piece pertama kali Bang? Awal awal paling perlen 50 terus ke kadiana ku saya diakalan Pak saya bikin desain anu umum jadi tiap land bisa ikutan gitu untuk mengatasnamakan land pribadi gitu lawan sip bisa ikutan budak gedung atas bisa ikutan tuh nyampe 300 piece 200 piece lawang lah didinya gitu tapi kan didinya teh duit 1 juta teh jadi 30 juta Dari si Mangalan Sajuta. Mangalan 1 juta itu jadi 30 juta. jadi 30 juta Eta mah 1 juta modal aja. Ya. Oh siap. Silahan. Tapi kan gak tiba-tiba langsung bisa nyabang gitu ibaratnya kan. Ya. belum Pak itu belum Pak ibaratnya cek saya tadi teh ya proses saya sarua jeung proses Mang Uye saka saya nyen baju gitu ya gitu eta teh proses saya oge ka batur gitu eta proses Pak gitu Jadi orang teh nyangan vendor ya. gitu rata vendor Mengatasnamakan brand kurang gitu. gitu vendor jadi seakan-akan orang boga konveksi gitu ka batur mah gitu disebutna teh bahasa ina calo gitu nya bahasa keren nama broker Pak Wah, emang broker ya. bahasa keren nama broker Mana salah ngajual-jual ya. mana naon numpopi duit teh nya Agen lah. jiwa calo Tapi sebelumnya Mang Oeng sebelum lebih lanjutnya karena Mang Oeng dulu sebagai katakanlah pernah jadi anak band. Karena kan biasanya stigma anu muncul di masyarakat anak band teh ada kumaha lah gitu ya. Iya. Tergantung band owner lah. Iya, cuma band underground ya. Iya. Biasanya emang karakteristik band-band underground itu pertama lebih peduli terhadap sosial. Iya. Terus idealisme nu tinggi. Pernah ya tuh sih pas Mang Oeng misalkan aya semacam kurang rewas ya ketika sepenuhnya dunia realitas karena tadi Mang Oeng bilang orang dah tiap hari teh jelema butuh dahar, butuh makan, butuh minum. Misalkan ketika orang udah idealis orang eta kumaha tah pandangan Mang Oeng kira-kira terutama Mang Oeng keur ngabangun awal mula bisnis merchandise ieu apakah aya hambatan apakah kumaha apakah misalkan dibilang misalkan lamun cek baturan anu baheula saben teh anjing si ieu mah aya nama geus kena usaha euy geus diajak idealisna. Ya, jadi misalkan si komunitas itu anjing si Oeng cenah misalkan ya. Oh banyak Pak bahkan dari teman cenah boro-boro anjing nyen merchandise tina band ieu gitu nah anu diduitkeun tah gitu kasarna. Terus itulah bahasana lah. banyak Pak bahkan sebelum berhenti ngeband masih ngeband kan sok bikin merchandise band sendiri gitu ya bahkan teman band masih beda band gitu bahkan yang ngomong band distro lah band tukang jualan baju lah tapi di satu sisi manehna tersadar bahwa untuk ngamajukeun si band itu sendiri harus butuh modal dan akomodasi gitu Kapital lah intinya iya, mah. butuh dana nah kita manajemennya lewat merchandise gitu ketika si band itu nggak menghasilkan buat kita ya industri nu kudu beunang Ya. Padahal kan di satu sisi misalnya contoh sebutlah band Burger Kill iya walaupun dia benar-benar band besar gitu band ya. besar tapi tetep kan Iya. punya merchandise Nah, untuk manajemen si band itu sendiri kelangsungan dia berkarya gitu kan harusnya bikin kasih tuh ya. Kayak vokalisnya dulu si Piki buka usaha kacamata si Agung buka sekolah gitar
masih punya kadinya gitu. Sebagai KB nya tetap kurang sebagai band gitu. Iya, dan inti nama sih jangan berharap bisa makan di underground mah gitu ya. Iya, benar. Luar biasa banget karena untuk Bersenang-senang gitu. Bersenang-senang. Bukan untuk mencari uang. Benar sih. Ya. hobi ya. Kopi kan mikiran duit. Ya, Tapi kemarin emang setelah eta aya stigma gitu tah si orang eta nu nyebut bahwa nah band distro band apa gitu. Pada akhirnya kemarin sadar bahwa ternyata ini perlu gitu. Iya, Berarti bagaimana berpikiran tadinya? sekarang Ayeuna kebutuhan berarti ya tambahan umur, pendewasaan. Karena kan orang teu munafik gitunya. Main ke Bandung butuh mobil, butuh dahar gitu pas kan. bensin lah Ngarepkeun dibayar ku panitia saha urang sih gitu. Bener, karya urang naon sih gitu. Jadi makanya nggak manajemen si suatu keberlangsungan band eta lewat merchandise. Eta sih. berarti bisa dikatakan ketika kita ingin berkarya secara maksimal kita butuh modal, benar sih Mang? Bener, asli. Karena mau atau mau lamun terutama kita menutup diri yang meureun lamun lebih bijaksana mah bisa nempatkeun meureun ya. Heeh. Mana ruang-ruang usaha, mana ruang-ruang orang berkarya, ame saling teh gitu meureun ya. Bener Pak. Nah, saya sendiri oke ketika ngagarap si merchandise band sendiri itu bukan keperluan kantong pribadi gitu. Terkecuali yang kantong pribadi gitu jorenya ada yang enak. Tapi kan dibikin lagu, hasilnya dibikin ongkos, jangan dibuka dia gitu. Bahkan sempat cerita ya banyak si anu boga BB teh si Alan doang. Si anjing gitu. Blackberry. Ya, tahun 2012 BlackBerry. Masih ada HP Sultan di iPhone ada Iya, ingat kan ya. Lain kemini lagi. Bing gitu aja. Orang aja tinggal jeung ka Bogoh gitu nya. Kan dia bener risi gitu nya. Sing lu chattingan meuli ke BB. Cek urang teh anjing aing boga duit ieu na ngajual hasil ngajual kaos band. Aing niat yang pribadi mah ku aing dibelikeun 2 sikis ya. Wah, deui lah eta. Dewa ku aing duit dibelikeun ya brengsek oge makanya. Tapi backstreet kata pasti udah itu. Pasti ya. Pasti nyampe akhirnya sih. Nyampe enak masih. Sangkatan jeung mengalami Kolot mah mana mah. Kolot. salam kan. Bang Bayang. Kapal tuh kakak nasi bokis. Kolot kan mana namanya, beda para tahun jeung urang ge gitu. Tapi ketika manehna salah, urang digogoblok ditotol narima. Memang orang berarti bisa dijieun tips dan trik merenya soalnya banyak juga komunitas-komunitas anu katakanlah iya Taman Baca Cicurugnya berdiri 2016 banyak juga komunitas sosial yang lain yang emang bergerak di bidang sosial katakanlah pengabdian kepada masyarakat tapi banyak yang katakanlah dalam tanda kutip pakumnya lain bubar pakum dan salah satu faktornya karena tadi faktor ekonomi katakanlah ujung berjalankan si komunitas eta teh butuh nu namana itu katakanlah jeung hal letikna jeung akomodasi kunjungan ka dieu jeung lain sebagainya lah. Iya. Berarti diperlukan katakanlah semacam ekonomi mandiri di setiap komunitas kita ataupun kumpulan apapun itulah ya ketika emang hayang tetap eksis katakanlah eksisnya lain narsisnya beda lah Beda. soalnya setiap orang komunitas lembaga apapun itu butuh nu namana eksis kamu zaman enak kan zaman digitalnya perlu pisan lah eksistensi movement ya nah enak iya nu penasaran orangnya filosofinya nah helis gitu ya menang inspirasi Nah, jadi ada tina hell hukum kayak artinya neraka bener teh. Kumaha teh asal usul lah. Orang arek balik ya baju aing nu dipake ka masjid ya jadi neraka. salah ya salah besar ya Filosofi sakumaha Mang bisa nanyakeun ya ieu helis. nah udah kan nerakanya jadi setiap orang anu make baju helis gitu orang berharapna gitu tidak melakukan hal-hal anu mawa ngajerumuskeun orang ke dalam neraka ya.
Ngerti tuh? Oh iya, paham. Soalnya nginum yang disari Ya. inget neraka euy. Oh. Jadi Ini gambaran ya, gambaran. Tapi asal mau kita cek ala. Oh, wah. Kepikiran oh aing sedih. Apa cek orang ya? Besar-besar. karena konsep-konsepnya horor, tengkorak gitu kan. Orang mah salilana hirup Pak bakal jadi tengkorak, Iya, orang betul, bakal betul. jadi bilatung gitu. Oh jadi aya Harus selalu berbuat baik pakai baju helis. Saya pengen Jadi tidak mah, mana ulangnya dosa gitu ya. berarti ketika orang pakai baju helis, aing orang baik ya. Orang baik. Gitu bener. Ingat aja lah. Tapi pencetus nama sih teman sih helis teh si Rekal. Dia nu punya nama sebenarnya. Oh. Rekal. Manggih pakai ngaran ieu. Terus saya semua dipakai gitu. Pangagedekeun cenah gitu. Sampai ayeuna we gitu saya dipakai gitu. Cuma dari amanat eta sih. Saya kalau iya kan asa iya asa pernah adanya saya Makanya kan jago oke kan ada sadar jago oke. punya iya oke kan brandnya. Mana brand desain sekarang mah. Oh. Udah Di sana doang gitu. Jualan desain gitu. jualan desain konsumennya bule keren lah. Yang Berarti termasuk desain helis oke kemana ya? sebagian kemana sebagian di AD di si AD gitu. Si AD masih tetangga gitu. Bahkan di tetangga oke ada beberapa advoker gitunya ya. Kamu tadinya kan pernah bikin komunitas oke Obtus isi nanti si Rekal, si Ega Benteng, si Ega bahkan pernah jadi juara kompetisi atau screen printer attack asup ke buku Sejauh barat. Bandung. Sejauh barat. Ada terus si Aldun tetangga si Alipan masih berkarya sampai sekarang. Terakhir kemarin ngegarap video lirik Dead Squad. Si Ali. Stop kaci man. Oh stop. Oh salah. Lensian. Jadi ya tolak ukur. Terus anu selanjutnya Mang Oeng ya. Anu jadi penasaran teh kan Mang Oeng tadi pernah bilang dari tahun 2012 nya di dunia kawas lah. Nah tentunya kan berjalan tiga tahun ke 2022 berarti kurang lebih 10 tahun. Pasti kan gak semulus ataupun gak semulus jalan tolnya. Asli. Pasti aya jatuh bangunnya dan itu kadang namanya teh kena mentalnya pastilah ataupun nah ning kieu ieu hitungan geus mateng ya kuruna kieu nah ning jadi jong. Nah tentunya kan aya beberapa biasana ada beberapa pengalaman ya bisalah di-share-nya jeung jadi motivasi bahwasanya itu hal anu paling berkesan bukan berkesan berarti pengalaman pahit anu kumang weng sampai detik ayeuna urang moal poho ieu jadi detik balik urang ya anu ngabikin semangat bisa tetap jalan bahkan berkembang bertahan tiga tahun ke tahun 2022 gitu. Anu ya tamang pengalaman nama Pengalaman paling kurang katipu eta teh sih. Katipu Ipan anu jasa teh. anu Sukabumi Ender lain balat teh Si Curug Ground Base. Tapi sekolah gini aja, tapi Curug Ground Base jasa 2017 deh. 17 16 ke sana. 2017 Ya. 2017 kan. Saya kebagian jadi vendor ngagarap merchandise na stiker nggarap gitu. Ya duitnya teh jelas terbalik. Jieunkeun sekian ratus piece gitu. Saya dijieunkeun dengan total sekian puluh juta gitu. Dina merchandise, dina uang itu iyalah maka pakai gitu. Uangnya terbalik deui. Cuman balikeun teh banyak juta eta pun hasil penjualan orang pribadi. Ini si merchandise eta. Di merchandise eta. Terus totalnya berapa habis banget? 200 Termasuk stiker. 200 Stiker mah ada biasanya free ya. stiker tapi kan buat saya di Iya, tetap aja. modal stiker cutting ya stiker itu yang pokoknya totalnya 20 juta Lu jadi nah sih acara eta teh batal naon sih? perizinan Dari pihak mana nah eta nah tidak dari pihak kepolisian. Tadinya kan nggak gampangkan oke lah bisa dari pihak polisi. masih jawaban teh H-1 udah bisa kudu dipindahkan kak kodim di Cikembar Cikembar. Oh, ini Cikembar. Jeropian ya, mah. Bukan kudu jerop. dipindahkan kadinya sedangkan isukan acaranya
Sakare kumaha pasangkuriang gitu nya mida-midakeun candi. Berarti mau tidak mau eta acara Betul. Cancel. Sampai si bintang tamuna datang tadi itu naon sih. Tapi akhirnya manehna kan mau alat main oge di Pilakoneng gitu jangan hibur batak panitia lah. pertama gitu. 3 bulan Pak eta prosesnya. Penjualan Sampai proses supaya jadi di dia gitu. penjualan rokok bara ratus bal penjualan rokok lagi capek nama eta sih. Capek eta teu kabayar gitu. Kasih sponsor. Terus selain pengalaman Tina itu mah kan bidang kaos yang terlihat lah pokoknya. Biasanya itu kan ketika kita akan memulai sebuah usaha, kadang ada dari pihak eksternal ataupun dari internal diri sendiri. Katakanlah diri sendiri teh pertama banyak ketakutan kasihan. Kamu tuh orang sih gagal dan sebagainya sehingga mulai-mulai. Terus sama faktor eksternal misalkan dari sanak saudara, keluarga ataupun teman yang memandang sebelah mata aya teh sih gitu tah. Anu pernah ngadonkeun bener-bener ngata orang jadi down karena omongan manehna gitu. Justru saya malah mau diomongan gitu. Sulit yang motivasi. Malah lain doang. Misalkan saya diomongkan si ieu mah jore kieu ya sok we urang buktikan ku hasil jeung ku karya urang gitu. Nyampe ayeuna sih omongan-omongan gitu mah masih banyak gitu. Tapi emang kebanyakan dari teman dekat atau dari Teman dekat, warga-warga sekitar gitu. teman dekat, warga sekitar, bahkan dulur sorangan gitu. Ya di sini jore mah di istri kage rajet. Nyampe kaki tuh dia buka gerabak gimana ke orang istri itu loba lah nyampe orang dipitnah eta gitu kan dipitnah bahwa orang usaha di modalan ku kades gitu. Jadi ceritanya Pak Oh itu politik. Jadi momen eta teh sebenarnya mah momen pilkades sedangkan orang kan hari di bidang usaha ge mah orang teh bisa pro ke salah satu calon gitu nya. Profesional ketika siapa aja yang mencalonkan arek nyeun baju dah emang profesi urang sok urang pasti dicopot gitu. Iya benar. Bener enggak, Pak? Rezeki orang ketiga. Orang tuh bisa idealis lah. Mane arek picking arek dejek nyeun baju ka urang mah urang digarap gitu kan. Urang kan cari makan jadinya gitu. Sampai akhirnya salah satu calon nyeun ka urang digarap gitu nya. Eta teh jadi senjata jangan dijore urang gitu. Di oposisi katakannya. Di oposisi jadi senjata. Maneh mah ngaran maneh. Soalnya kan orang berbaur gitu nya jeung budak ngora di ditu mungkin sedikit lobana manehna merasa bersaing gitu di nyanyangan masa gitu. Sebenarnya mah orang teh cecerowokan kudu milih si ieu gitu teh Pak. Mungkin manehna kegerahan gitu nya. Si pihak ituna kasieuna. Jadi nyeun isu ka barudak ngora teh ngaran maneh teh dijual ajang modal usaha manehna. Eta sih nu hal terberat nama bagi orang dina Facebook Lingkungan berarti. disindiran barudak na Facebook disindiran papanggih orang kos nu asa kumaha sih nyampe ayeuna orang boga anjing kapalang ku aing boga meja reot ku aing digedean ieu meja. Ya orang bawa pikiran gitu. Siang kayak mah ka aing mohon-mohon gitu. Dan buktina ayeuna mang orang yang diajar, mang orang yang kieu, mang yang kieu gitu. Karena Maulana pernah ngomong. Nyampe aya nu mang kumaha sih usaha teh mang di jero usaha cenah untuk sisi jalan tapi aya wae gitu pagawean ya cek urang teh eta mah tergantung attitude maneh ka batur kumaha usaha kieu mah da ulah bauan cek maneh jelema eta geuleuh nya ketika naon urang boga pangusahaan berhubungan jeung orang lain mah nya urang kudu welcome cek urang teh ka saha-saha ge gitu kan. Ayeuna lamun urang teu welcome ya kitu we curang teh ngabumble. Kan nya mun urang teu bisa welcome ka batur gitu. Jalan di tempatnya bener mah. Ente kan di bengkel cek urang teh. Mane kan sok ngageuleuh-geuleuh budak Tailoknya salah cek urang teh. Nu kitu teh rangkul, malahan budak Tailok bisa jadi lebih gede duitnya dibanding eta gitu kan. Lumayan. Urang ulah geuleuhan cuk tah urang bisa jadi kieu teh cek urang teh. Ku sabab urang welcome ka batur arek ka saha wae urang mah tara geuleuhan batur. Contoh ayeuna urang silaturahmi ge teu kudu selalu neangan order, tapi ketika jelema nu disilaturahmian ku urang eta ketika boga acara pasti ingetna ka urang. Tah urang bisa nyampe kieu teh gara-gara kitu lain di modalan ku kades.
Kunahan Pak balik-balikeun. Harita kene mah itu kan masih suasana panas. Tadi papai bahkan kurang di papai Pak hiji-hiji jelema pernah ngomong kurang nyaho gitu jelema-jelema. Bahkan di papai kayak ngadaguan momen orang tara muka obrolan pertama. Kalau mau cek bahasa kasar mah urang ngahampura ngan moal poho. Nah, eta sampai Biasa naon si gitu. Ucok mah ngomongna kieu, Bang Waing mah bisaan. Petana teh. Atuh pancok urang menjelaskan cek urang. Da bayun cek urang. Bener tuh, Pak. Cek urang teh urang mah ngajelaskeun, cok. Nanti bawa urang teh kieu teh nang hasil silaturahmi cek orang teh nang dimodalan ku kades cek orang teh emangnya sih tapi manehna cenah gitu teh eraeun mah mun dikitukeun teh pan bae cek urang teh manehna pan bae nu ngagosipkeun gitu nyampe lebih parah nama apa nu nyampekeun ka urang teh lain orang kampung urang sorangan Oh iya. jadi nu nyampekeun teh orang Koramil orang Dangerang orang Bangbayang Jadi si oknum itu cerita ke aku. gitu orang luar Cerita itu kan orang ceritana dari orang luar. nanyakeun gitu si Boyo alumni kapten boy mana bener tuh kieu orang capek curang teh ngajelaskeunna padahal main di sablon. Boyo kan main di sablon bahkan orang kan meuli screen si Boyo ya Pak meuli screen si Boyo cek manehna ieu urang kan si Boyo awalna iya bayaran lah screen orang yang ke dapur tebaga duit cenah gitu paraha boy gocap ya orang dibayaran aya si oknum eta teh mana ngajal screen kan kasih we sia mau bae antepkeun cuma kitu mah kan yang sorangan nyampe ka kituna Pak si Boyo ngomong gitu bahkan si Boyona ngomong kieu kunaon sih jelema teh kitu ka maneh cenah padahal urang ti heula nyablon tapi urang aya naon tanya ka maneh cenah logika apa si Boyo teh jeung urang heulaan mana nanya belum nanya bahan balanja bahan di mana weng ngajahit di mana weng hitungan anak kumaha weng tapi kok jelema kitu nya ka mana ya eta mah makanya urang geus sanggeus kajelaskeun teh mana bisa menilai sorangan kurang kitu jeung dia urang kan meuli screen contoh lain urang nu menta maneh aya naon oge teh buktina teh tanya ka urang cik urang jadi si oknum eta ngomongna bae manehna kina neangan sorangan logika namun si Boyo tanya ke orang berarti lebih jauh dibanding si Boyo gitu ya. Jadi perkataan itu cek orang teh geus sembung denge cek orang teh Boyo orang. Terus iya Mang, selanjutnya tentunya di tahun 2012 sampai 2022 kan selain itu teh untuk ujug-ujug saya kemarin kan main lah nya ke basecamp Mang Waing produksi dan saya mikir ya mah geus jadi nya mandiri kabehnya alat produksi semuanya serba sendiri tah kan tentunya lamun dikalkulasi ke nominal ya tadi di saletiknya lamun langsung aja lembur pas itu mah ya tentunya kan aya proses anu dilalui gitu tah kumaha tah maksudna jeung motivasi teman-teman yang ngebelai usaha bahwasana mana teh langsung hayang boga ti kajet pasti ya benar kata kumaha tah Mang Waing bisa di eta jadi bisa balik deui ka ada modal 1 juta eta gitu udah sejuta tadi jadi dipecut nanti kieu aing modal 1 juta ge bisa gitu banyak sih akhirnya tuh bisa gitu orang percayalah gitu kan ketika orang berusaha benar-benar gitu lawan untuk mungkin sih gitu namun gagal coba deh gitu namun ya orang berhasil di bidang iya ya bidang lain ya gitu. Anu ngamotivasi Mang Waing kan benar lamun ngabangun usaha pasti ya kerja kerasnya di jalannya kerja keras pengorbanan waktu tenaga pikiran bahkan harta gitunya di PTP tuh aja jeung namaan modal dan sebagainya salah saya mulai usaha jadi sedikit mana paham lah nya tentunya aya anu ngamotivasi katakanlah ieu mah jatuhna dari segi pengalaman masa segi pengalaman diri teh Mang Waing misalkan ningali kejadian naon ataupun naon aing ulah kieu ye lamun teh lamun ngeudik diri mah urang lain dari keluarga berada ya. Apakah aya hal lain anu ngamotivasi Mang Waing sehingga katakanlah enak geus gede lah nya bisa Mang Waing bisa katakan geus gede itu orang Cicurug hampir rata-rata harapalin soalnya orang pernah survei oge nanya harapalin kabeh gitu berarti kan geus menjamah terlaluan ya. Fakta gitu nya. Fakta ya, fakta. Keterlaluan.
Nah, apakah aya pengalaman hal naon anu ku Mang Weng pernah dijalani ya, baik itu keur awal ngagarap, apakah keur proses perjalanan ngagarap usaha ieu? Sebenarnya saya mah selalu target sih Pak. Hidup tuh kudu aya target gitu ya. Butuh target. Jadi hanteun cek Bang ieu teh nya cek nu bieu diomongkeun teu langsung kana jet gitu ya. Jadi setiap garapan gitu, saya selalu ada target. Urang sukan kudu kabeli ieu. Urang tahun ieu kudu kabeli ieu. Urang kudu upgrade ieu gitu. Urang mah mungkin ya dari nyablon dina keramik diamparkeun gitu terus pindah kana teras, geus teras urang kudu boga workshop sorangan ya. Jadi selalu ada target gitu. Tadi dinya adu ngamotivasi urang gitu nya. Silaturahmi ke tempat-tempat lain eta teh jadi motivasi oge. Misalkan kita kan nggak mungkin ya orang tukang sablon ulin ke tukang bensin gitu. Iya. Benar kudu berkoloni. Jadi banyak motivasi di teman-teman, banyak ilmu di teman-teman ya. Mudah-mudahan sok lanjut Bang. Banyak gangguan. Mudah-mudahan bukan tempat lebih memadai ya. Studio serangan bertahap lah. Amin. Amin. Udah amin kan ke Bang Weng? Amin. Mungkin Pak. Benar. Terus Bang Weng. Dan yang nggak mungkin Pak, kudu diaminkan gitu. Aturan kita. Target gitu. Soalnya kudu upgrade terus, nah naon mah kudu upgrade gitu. Bahkan orang pernah datang ke seminar di Bandung, bukan seminar sih, acara gitu, pasti acara sablon waktu itu teh opening buku screen printer attack Mang Esa gitu nya. Pembicaraan teh owner di brand Wellbrown. Brand terkenal lah, itu mah brand gede gitu. Ya teh ngomong gitu banyak anu nanya gitu. Mungkin keresahan barudak oge gitunya sebagai pengusaha-pengusaha leutik kok saya gitunya. Kunaon sih order teh selalu asup ka vendor-vendor gede gitu. Sebenarnya tuh bisa nyalahkan si vendor gede itu tersendiri. Sebenarnya segala sesuatu ya di diri orang sorangan. Kunaon sih eta larina ke vendor gede? Karena memang ketika si konsumen melihat alat kita, dia bawa order misalkan 1000 piece, kagawean mau sih di dia. Nah, betul. Berarti kapasitinya. Nah, kapasitas kita gitu, makanya kudu selalu upgrade gitu. Upgrade. Jadi kurang sih ayeuna orang di Curug kudu nyen ke Bandung gitu. Benar. Benar itu pernah orang ke momen STM tak ingat kan orangnya. Ketika orang ngajuin kaos basis aja di Curug can aya. Nah, itu. Tapi ada mah saya itu nggak slow bayar di Curug. Berarti ada suatu kemajuan termasuk salah satunya Harris. Sebenarnya dari dulu ge banyak gitu di Curug ya. Tukang sablon teh gitu tah, bahkan di Cidauma wah enak pada tempet-tempet Pak. Daerah Cidauma. Tukang sablon. Cuman ya kelemahannya di kita gitu Pak. Kayak upgrade, kedua marketing kurang gitu kan. Jadi selalu berpatokan bahwa geus kitu teh kitu stuck. Bahkan tanpa disadari di luar sana teh loba ilmu nu can kanyahoan ku urang, bahkan urang sendiri ge masih miskin ilmu gitu nya. Tapi ku silaturahmi jeung ku pertemanan baik gitu nya, ngajaring sosial ka luar gitu kan. Bahkan saya pernah nyen baju belakangna teman adalah ilmu. Harus takut Teman adalah ilmu. Soalnya saya berproses dari mulut ke mulut Pak. Saya nanya ke dia, Mang iya kumaha sih masalah iya kieu. Bahkan nyampe orang cerita aja si Bokir ya. Dia sekalian gunawan mampet wae. Si Bokir berpengalaman di sablon teh nya. Ku reducer cenah kitu nya. Ku tukar rajet Pak eta mah gambar si anjing. Si anjing Bokir tukang rusak screen tah. Ya Allah, ketika orang nanya weh kanu ahlina gitu. Pak, iya kunaonnya screen mampet kumaha ya tintana teu turun lah cek saya. Oh eta mah mun kristal. Kumaha solusina? Ku ciduh we cenah. Oh, ngajawab teh ku cai sakti cenah. Cai sakti naon cek saya teh? Ku ciduh cenah lah. Eta mah asli Pak bener ku ciduh asli. Bener asli. Karena saya dikuat nikah. Eta gitu. Kemana?
orang datang ke tempat ieu menang ilmu ieu, orang datang ke tempat ieu menang ilmu ieu gitu. Berarti Pak hampir sa-Jawa Barat apa mereka? Mana Ruang lingkup Dunia digital persablonan printing lah. gitu ya. Digital printing apa? Screen printing. masa Jawa Barat sih tentunya Ya. masih jauh gitu. Tapi ada beberapa lah masih silaturahmi masih berjalan gitu, akses masih ya sekitar deket dia lah. Terakhir teh Purwokerto, Bandung, ke Buka Jawa kalau itu datang ke acara sabu silaturahmi Pak, loba ulin loba ilmu Sama ada kemana ada ilmu. Tapi ajib sih bener teman ada ilmu. Terus lamun kejadian anu ngamotivasi Mang Weng jeung kerja keras sehingga boga targetan. Naon lah misalkan Mang Weng keur gawe di mana ataupun anu pernah ningali suatu hal naon, urang ulah jiga pas kieu yeuh. Sehingga soalnya kan anu kurang rasakeun nya ketika usaha itu teh pasti aya titik jenuhna mah. Iya Rasa benar. malas ketika malas teh. Hmm. Orang katakanlah contoh jualan thriftingnya sing kayak motoan deh gitu dah. Oh itu teh aduh orang boy tentunya biasanya orang sadar ka motivasi teh lamun ningali suatu hal misalkan orang ulah nyampe kos kieu yeuh pernah teh sih Mang Weng anu hal naon lah Mang Weng keur gawe di mana ataupun naon pernah jalan-jalan ataupun naon lah Ya pertama orang pernah sharing babaturan oge gitu nya. Ya teman ada ilmu deui ya. ya teman lah ilmu tadi teh tema ada ilmu aja. apa marah Teman ada ilmu deui ya. Cek saya teh, Pak, didinya gawe di dianya jeung urang gaji sarwanya, tapi kunaon di dinya curang teh bisa ngabiayaan kuliah adina gitu nya. Bisa ngabiayaan kolotna gitu. Sedangkan orang yang sorangan ge teu mahi gitu. Mainna gawe di dieu menang proyekan dia gawe di dia menang projek. Jadi cek manehna kieu. Maneh di dia gawe lain saukur gawe, ulah saukur gawe, tapi teangan selah piduikeun naon nu bisa jadi duit, ulah nyolong tapi dalam tanda petik halal lah nya nah dalam petik halal gitunya. Terus orang berpikir, oh oke sih, naon sih nu kurang kudu dilakukan gitu kan. Kembali deui karena hobi orang gitu kan, hobi orang kan ada kaos gitu, koleksi kaos awalnya. Ya paling kan ada gitu deh karena kaos deui. Terus omongan kolot oke sih Pak kan. Saya berangkat cek tadi tehnya lain di jelema aya gitunya. Hese Pak, seorang seng yang jadi baja teh hese. Ya baca 10 tahun yang bisa jadi steng jadi baja. 10 tahun Saya mah jigana dina naonnya tisu jigana. Pasti gak iya ada ngelehekeun Mariana. Kuat-kuat Hese Pak, dina seng yang jadi baja teh hese. Selain jadi tukang screen printing, cocok jadi tukang ini. motivator Saya ada yang Lanjut dong. hampura-hampura gitu nya lain ngaremehkeun pekerjaan orang lain gitu nya. Ada naon sih kabeh pagawean ge resikona gitu. ya betul Yang deui emang orang tuh bisa ngeremehkeun suatu pekerjaan batur gitu nya. Belum tentu orang sorangan bisa ngagawean eta gitu. Ya. Tapi eta jadi satu ketakutan orang kolot teh sieun kieu gitu. Terus nu paling penting sih aya omongan kolot. Maneh ulah kos aing. Maksudnya sih, aingnya dalam hal apa gitu? profesi menurutnya apa Profesi kan saya berangkat di kalangan jelema teu boga gitu nya. Bapak gawe di tukang bangunan gitu nya. Aing mah ngalah duit capek panas. Gitu kan papanasan hujanan gitu. Mane mah ulah kos urang lah. Mungkin eta sih motivasina nu ayeuna masih keneh di gitu. Urang kan kudu teu munafik urang kudu menjamin budak pamajikan. Udah gadinya sih motivasi kolot sih sebenarnya mah orang tua. Minimal lebih baik dari yang sudah ada gitu. Dan saya sorangan oke di posisi ayeuna maksudnya lain orang nu hade gitu. Tapi doa kolot orang anu mah. benar lah eta Doa kolot asli bener doa bener. Lain dulu jadi jimat, doa bapak jadi ubar gitu. ya Benar-benar. Setuju pisan. Jadi lain orang nu hade gitu. Soalnya nah, orang ngenempo indung orang gitu nya. Lamun orang mah salat gitu nya, salat maghrib. Anjing gila bangkong tuh. pertama rasilah ya Banyak, gitu ya. rasilah lah
Tapi kadang orang pernah di Bandung ya, tempat orang nanya, "Sia salat kacang-kacang teh." Nah, nanti jawab naon kieu? Siap pira keluar tiletik salat lancar cenah. Oke, itu maksudnya teh. Ya emang rela lah. Tapi sok perhatikan kalau orangnya enggak sholat maghrib, udang-udang enggak sholat isya. Ya. Pasti isi doana doakeun budak-budak gitu. Tapi emang kan doa kolot sih. Nah, itu. Jadi lain orang nu hade, tapi doa kolot anu manjur gitu. Kadang orang lagi ngebeladuk ya. Geus didoakeun kok anjing beladuk. Ridho Allah kan ridho kolot. Iya. Itu orang tua. Jadi eta sih intinya. Nu ngamotivasi mah orang tua. Wah, hatur nuhun pisan Mi. Mudah-mudahan ini nonton ya. Terus nu pentingna gitu nya, nu paling penting we, ulah pelit kan jadi kolot. Kata eta Pak. Asli karasaan kurang sorangan sih. Asli ulah pelit kan jadi kolot. Soalnya orang mah ayeuna mah lain ngaberi kesuksesan Pak, ngaberikna kaberkahan. Lain nominal gitu nya. Lain sabaraha nominalna gitu. Yang penting mah mahi beli mobil. Mahi sawah aja. Akhirnya penting mah. Ayo, mau satu ayo. Kan biasanya lah mau anu dina bisnisnya, orang selaku usaha bisnis thrifting, orang pernah katakanlah orang buka toko bulan kemarin itu kan orang mulai ke nol. Katakanlah mandek. Berarti sih Mang Oeng ketika usaha dina kaos ieu, dina sablon balik na titik nol gitu. Pernah teh sih soalnya kadang orang geus nyampe tahap 10, aya hal anu dipohokeun, pasti orang itu balik ke tanggal 5, bahkan bisa ke tanggal 1 deui gitu tah. Jeung nu teruskeun deui gitu tah. Pernah Pak. Saya di sablon tuh ujuk-ujuk bisa nyablon beli meja tuh Pak. Saya pertama suatu keresahan gitu nya bahasa gaya nama suatu keresahan berada di ujung telunjuk kapitalisme. Anjing. Kata-katanya perlawanan. Terus Asli orang nyieun baju ya. Baju orang diharamkeun sa pabrik gitu Pak. Kata-kata teh tepira kata-kata nama di tukang. Kami memang butuh, tapi kami bukan anjing yang selalu patuh pada tuannya. Tepira kata-kata kan gitu. kata-kata perlawanan buruh kan, boga modal. Kamu kalau mau kerja di sini jangan bawa anjing. Enggak, tahu perusahaan Aliana dari Unggul jangan bawa anjing. Kalau kamu bisa bikin perusahaan sendiri bikin. Bu, saya mah nggak jual baju. Masa ada yang beli nggak dijual sama saya? Iya, tapi ini mah buat satu lain ini. Nih, kalau bikin baju tuh bagus kayak gini nih. Padahal mah nang nyen urang kene tukangnya menolak tuh. Perlawanan. Terus mah kita pada akhirnya si cerita itu teh kumaha? Wah, keresahan tuh jangan ya. Jadi ya teh saya mah mungkin salilana di pabrik, Pak. Umur pasti ngolotan gitu kan, sedangkan jaminan hari tua gitu kan. Orang tuh bisa lepas di zona ieu wae. Orang tuh bisa ngandalkeun konsumen di satu titik wae gitu. Orang ya mungkin geus waktuna ibaratnya ngalebarkeun sayap keluar lah gitu kan. Nyampe akhirnya orang memutuskan keluar di pabrik. Wani, ya. Kalau jenah nyaman dia. Kasienan mah aya Pak, ya. Manusiawi. Iya manusiawi. Wah, hariwang euy, anjing menang gaji bulan hareup gitu kan. Ternyata mundur mulai hal gede tapi terus satu langkah mundur. Nah, sebenarnya mah saya teh sebelum keluarga di rumah geus mulai, Pak. Di rumah masih nyablon ngampar, nak keramik gitu geus mulai. Tapi dipikir-pikir balik gawe kudu mikiran deui pagawe nu di imah gitu capek. Ya pertama mah sieun Pak, sieun ieu lah gitu nya. Nu biasana orang manusiawi. Nu biasana orang menang gaji tiap bulan gitu. Hari usaha kan kadang aya, kadang eueuh. Tapi didinya orang ya geus lah urang keluar sok kumaha Allah we da Allah mah beungar. Saya teh gitu. Allah mah beungar gitu. Yang penting urangna da ikhtiar gitu kan. Nyampe didinya teh nonton YouTube Pak. Nonton YouTube terus orang
jeung si Bokir join Bokir kan boga santena ada dasar gitunya dasar basic dina sablon dari pada kebuktian mah diajar bareng oge jeung manehna sambil nonton YouTube togol bejat wae gitunya urang teh beli kitu teh alat di Shopee 250.000 Sablon. alat sablon teh paket pemula gitunya dari aya Nama tutorial di YouTube berarti. nopo tutorial di YouTube Pak. Makanya saya bikin slogan eta teh gitu, teman adalah ilmu. Saya teh tanyakan tuh ka dia gitu. Saya mah teh sekolah teh mahal, saminggu teh 2 juta. Sekolah khusus Ya, emang sablon. sekolah emang mahal. Mahal. Berarti saya besar dari teman ya. Jadinya mulai berproses tuh jeung si Bokir gitunya. Beli alat terus pertama teh menang orderan 2 losin ke saya. Ki ya beli kenaon deui si Kiki kan ngalasna. Ki ya beli kenaon ya tinta sok komplitan saya beli tinta di tiap keuntungan eta teh ku saya dibelikan kana alat lah gitu. Alat ya kurang rakal belikan rakal gitu nyampe akhirnya ya saya ngagarap nominal eta teh ya Pilkades jadinya muncul fitnah di dinya teh saya ngagarap pagawean eta gitu. Aku saya digarap ya untungnya mah teu pira sih sebenarnya mah gitunya. Mungkin momenna eta, momen Pilkades gitu nya. Sebenarnya mah sebelum ada Pilkades ya saya geus mulai teh usaha teh geus mulai kumpul, geus mulai beli alat-alat gitu nya. Nyampe nu hargana udah sekian juta lah gitu nya. Geus ngaluarkeun duit gede gitu. Terus saya digarap, saya nyen meja dina keuntungan teh. Saya teh komitmen jeung si Ade teh. Si Ade kan ngadesena gitu nya. Ieu duit ulah dibagikeun ya, cek saya teh batina gitu. Lamun dibagikeun mah beak, beuting dijieunkeun meja we. Jadi selain bisa dijieun usaha, barudak marek diajar sok mangga wae, tapi jadwal cek saya teh gitu. Pabeli jeung orderan mungkin keur pri sok saheula ti heula diajar gitu kan. Jadi terus ke keuntungan nu lainna orang bisa ngagawekeun barudak santri gitu kan di ditu mah si buat barudak santri gitu ya lumayan lah jangan ngopi-ngopi ngarokok gitu kan. Tadinya apa saya berproses setahun di teras Pak saya nyablon teras rumah pun hujan teh eureun lah ada iris. Oh bener, keceretan ya. Mun panas kadaguan ieu. Proses nyampe nimbul fitnah Pak di dinya saya Pak bahwa orang teh si Oeng buka usaha sebelum teh dimodalan gitu kan. Ya. Mana kan masih kan lamun orang nu tapal mah pandanganna kadinya komo anu teresep ka urang mah. Tah bener Pak. Ya kan saya gaul jeung barudaknya, jeung barudak bahkan barudak laleutik ge urang mah akrab Pak gitu kan. Teu pandang bulu jeung bapak-bapak gitu ya. Mungkin barudak di pihak oposisi teh aya suatu kecemasan gitu. Barudak karangkul urang kabeh sebenarnya mah urang teu kudu kekeleuhan lawan ngajak batur yang penting perlakuan orang ke batur Ya, masih gitu ada betul itu. nah bener eta attitude gitulah lebih diutamakan jadi dengan tersendirinya baru teh merapat ke orang gitu nyampe kayak gosip lawan suara mana dijual ke salah satu calon eta ajang usaha maneh sorangan gitu. Terus dinya teh titik down nama eta sih kurang kunaon sih kieu coba nanti gitu kan nyampe na Facebook disindiran nyampe urang cicing di lembur teh tempat asing di lembur teh nyampe urang ngadengi kabar bahkan kabar datang eta teh lain ti orang setempat urang gitu di orang luar gitu anu nyampekeun teh gitu halus tapi orangnya gitu tabayun maneh bener tuh sih kieu dan saya capek ngejelaskeun Pak nyampe nikah titik capek saya eta saya boga niatan teh anjing aing boga meja reod oge jadi omong kok aing paling digedekeun usaha eta gitu sih sebenarnya mah usaha dibarengi dendam teu baik oge sih Pak kepuasan tersendiri gitu segala teh kurang we tapi nama lebih ke orang lebih usaha yang tenang sih di fase tenang di fase orang mah geus teu merasa bersaing di sasaha sabodot teuing kita anu datang ka urang eta rezeki urang nu ka ditu rezeki batur berarti gitu nya geus lewat lah masa fase-fase eta mah
ya pada kabuktian nama gitunya batur mah masih gitu ka urang gitunya masih di belakang teh Ya salah intrik lah pasti hmm dari persaingan bisnis pasti. ya marketnya gitu kan lamun saya mah emang lebih ke edukasi sih pak misalkan anu datang ya nya. Misalkan didinya ya Mang Uye atau datang ke saya Mang saya nyen baju kamari saya nyen di si ieu mah kieu bahanna kieu paling saya di edukasi nah iya mah emang bahan di toko nak gitu. Karena emang kenyataan bahan di toko nak gitu itu mah lain kesalahan si tukang sablona gitu kan lamun jelema anu masih primitif gitu cara berpikir nah pasti langsung ke tukang sablona oh di Indonesia emang gitu kan tapi saya lebih edukasi sok mang harek nyieun ka urang warna kumaha lamun emang warna baju na ieu terus jenis kainna ieu nya kieu-kieu kene hasilna gitu. Karena orang embung pak ketika manehna ngajojore batur nyieun ka urang ku urang hasilna kitu keneh Ya black and white orang oge. nah gitu Jadi dipasna ke orang-orang kene. ya, makanya lebih ke edukasi lah di dia iya mah emang lain salah si itu emang salah di toko gitu. Jadi lebih enak gitu. Terus kebanyakan konsumen anu mang tinta ieu mah jore nya sebenarnya mah tinta mah teh anu jore Ya masih pemahaman oke ya. edukasi ke konsumen jadi konsumen teh tahu apalah gitu ketika teh nyieun ka urang teh kabodohan ku batur gitu. Tapi Bang Weng kia pesannya untuk pelaku UMKM pertama mengawali usaha baru gitu. Ketika ada tender dalam jumlah banyak, tapi karena keterbatasan alat-alat, apakah dari pihak pelaku ini harus diambil gitu? Kuma sih caranya gitu, mengatasinya gitu. Nah, Maksakan apa? sebenarnya Untuk pelaku UMKM pertama ya kan. satu keuntungan kita hidup di komunitas teh eta Pak. Oh, Ketika aya tender masuk ya dalam jumlah gede gitu nya. Di tempat pertama tehnya mah. tempat kita tuh bisa nampung Pak. Naon gunana barudak di komunitas ieu bagi. Bener tuh Pak. Kan kita berkomunitas teh kudu komunitas anu bener-bener lain komunitas mudorot gitu nya. Bukan berarti kita harus cari orderan di dalam komunitas gitu nya. Tapi salah satu kegunaan berkomunitas teh eta. Sering rezeki. Gitu ketika orang dan saya oke gitu nyampe sekarang Ketika pelaku pertama karena ketakutan sieun gagal kan gitu kan. sebenarnya mah itu balik ke mental sih usaha mah lain bakat mental bakat siap tuh terus usaha mah Bisa rugi. kahiji eta Asli. kahiji eta Siap rugi. Orang ngerasa keretas. soalnya lamun usaha gitu banyak Kamu udah kena untung mah benar-benar. mental untung mah geus tong ditanya Iya, dong tanya. tapi mental rugi nu kudu disiapkan makanya usaha mah buat yang mau Nah, buat yang siap bukan yang mau Pak. Pesan berarti ya buat yang siap bukan yang mau. Ya Kayak usahanya. iya yang mah yang gitu siap deh gitu mental di kasbon ku si eta mental teh dibayar nih ka ayeuna ku si taeun gitu orang kudu survive di dinya gitu. Survive. Lamun orang mental teu Arek kuat nanya mah, misalkan aya konsumen hayang baju model kieu tapi dengan budget minim. budget minim. Nah, apakah si kualitas diturunkan apa orang tetap profesional gitu? saya itu profesional Pak. Sok sering kejadian gitu nya. Mang saya yang budget sakieu mainkeun bahan we cenah. Main kayak gitu. Terus saya teh digeukeun saya mah tuh bisa budget saya sakieu dengan bahan sakieu dengan kualitas kieu gitu kan. Sekarang kieu Pak logikana. Misalkan saya gimana Uye. Mang Uye bikin konsekuensi saya kesaukur jeung Mang Uye obrolan anak. Mang Uye harga sakieu paling make bahan ieu. Tapi anu beli-belina tak apa obrolan kita berdua. Nyahoana nyeun di Mang Oeng jore hasilna kieu, bahanna kieu. Black campaign. Tetapnya pada inti nama menjaga trust konsumen lah. Ya, benar Pak. Iya, Mang Weng cerita ya. Kan saking ngadenge banyak bercerita tentang Mang Weng. Gagah cina. Mang Weng pertama membawa berkah usahana terutama di kampung Mang Weng ya.
Amin, mudah-mudahan maksudnya membawa berkah jadi teh udah hiji ke karyawan. banyak maksudnya ada beberapa pemuda anu kaberdayakeun maksudnya kaberdayakeun teh bisa diajar lain sebagainya gitu tah punya iyalah ilmu baru gitu tah maksudnya teh dan anu bikin salut saya tadinya sih soalnya lamun cek saya pribadinya sukses bagi saya pribadi ting cek mau mah cek uyen lainnya pasti pada masing-masingnya sukses saya pribadi itu bisa bermanfaat jeung lingkungan sekitar katakanlah tetangga orang komo bari naonnya merekeun sumber kehidupan lah sumber kehidupan teh mata pencaharian kita ketika ngadenge cerita Mang Oeng gagah bisa mengakomodir pemuda di kampung Mang Oeng intina mah diberdayakeun diedukasi soalnya hari ini tuh karena saya beberapa sok macan penelitian profesor manalah jurnalnya salah satu faktor kenakalan remaja itu lamun eueuh nu ngarahkeun nya Eta terjerumus tah karena pengalihan keadaan positif lah ya, gitu. anu saya diambilna Mang Oeng keren ya dengan media sablon bisa ngarangkulan pemuda ngedukasi bahkan dari berbagai background meureun ya Berbagai dan background. jadi cerita mah aya anu sagarupa lah nya eta kumaha tah mah maksudna teh bisa sakelan eta gitu tah kan TTKB jelema terutama pengusaha kepikiran kadinya kalau ban ada beberapa pengusaha lamun sukses cek mana jeung manehna we gitu orientasinya adalah ya uang gitu. Iya. kan tapi kan lamun ngomong Oeng mah oh iya orang hirup bersosial tetangga orang iya mau mau kudu kaberdayakeun ieu nah sih naonnya Sampai menjadi ya gitu kan kadinya gitu kan ya egois lah egois. aduh penting lah ayo ngutung gede gitu tah Tapi orang pasti kepikiran dirinya gitu. Pasti ada sisi manusia pasti ada sisi egois nah gitu kan. jelema itu sifat alamiahna aya salah satuna rakus Nah, egois. Aya rakus ya. rakus pasti Sebenarnya mah lain kalau ada teh enggak. Tiga wayan sorangan teh capek. boleh Karena emang tidak bisa dipungkiri gitunya. Usaha di bidang konveksi sablon itu mengurangi tingkat pengangguran, ya buka lapangan pekerjaan buka lapangan pekerjaan. Makanya Pak Camat please modalan gitu. pastinya Modalan. Modal Depok. Baik saya gitu Pak, saya selalu naonnya sok inget cek guru gitunya ilmu nu manfaatnya mau diamalkeun. nah itu sih beratama Jadi urang yang berbuat baik diajar baik lain berbuat baik diajar baik gitunya dengan cara nu kurang dibisa gitu. Urang di sana dina sablon sok nu diajar gawe nu arek gawe sok saha gitu. Tapi kadang mah bangsatna barudak nya. Keur pagawean mah ngararumpul ngaropi. kira pegawaian Kira aya pagawean mah. aduh Arareueuh ucok stay cool. Jadi orang mau belajar sedikit. Meskipun manehna jauh di bawah orang gitu umurnya. Ketika orang nanya, "Cok, cangkel." Cangkel mah tong ditanya, "Mang, nikmati we, pikiran adalah magnet." ada aku hati pikiran ada magnet tapi terus kegana keren mana nanya Keren ucok mah. Pak, taman baca sekali ngampar 1,5 jam, Pak. Asli gawean ada. Paling gila ya. Paling lila. awalnya pernah cerita sekali apa di saja setengah mantap juga Cok, cangkel. Tong ditanya, "Mang, cangkel mah." Pikiran adalah magnet, Mang, nikmati we. Lamun urang dicangkel-cangkel mah pakai pusing mah. Tapi ketika kurang dinikmati di gawean mah beres nih kumaha teh. Bener. Eta suatu keuntungan dah boga partner gitu. Terus orang oke kan orang embung Pak. Orang jeung si Ucok teh. Orang bos, mana anak buah orang. oh ya Sama rata. Orang bung aya batasan gitu. berarti partner jatuh nanya Karena lebih profesional. iya gitu ketika gawe mah tetap profesional tapi kumaha cara penyampaian anak orang ke mana komunikasinya. Eta baturan yang aing gitu tah. Bagi lebih ke bagi tugas tapi tetap profesional gitu. Heureuy aya waktuna gitu jeung mana. Oh iya terakhir ya karena geus hampir sejam lebih makanya teka rasa karena ilmu kabeh ya asli tadi motivasi lu bagusan dan kurangnya lo baru dicokot kayaknya
beberapa pesan tadi memang orang terlupakan kurang gitu terkapikan kadinya. Ya terakhir Mang Weng ya. Kadang kan setiap orang itu kan pasti boga garis finishnya lah ya. Katakanlah orang hayang sampai titik ieu ya dalam berbicara hidupnya, bisa itu cita-cita harapan Mang Weng keur ngarep bisnis berarti kan usaha orang hayang tika titik ieu ya. Orang geus tika titik ieu geus tah orang bahagia bunga dan sebagainya. Eta sanu kaduana pesan Mang Weng terutama untuk para teman-temannya khususnya teman-teman anu selalu include ditambah di jurumnya pesan-pesan naon sih dua terakhir lah closing lah dua hal tadi Mang Weng cita-cita besarna hayang tika titik ieu ya nah bidang usaha ataupun cita-cita pribadi bebas ranya misalkan hayang kahajian bolak-balik ataupun naon lah bebas ranya saya jadi kades sayang boga kebon para hektar misalkannya terus anu kaduana pesan-pesan eta sih terakhir cita-cita orangnya sebenarnya orang selalu berkata sukses untuk masa depan gitu ya. Bagi orang kesuksesan masa depan itu teh lain berbentuk materi atau apapun Pak. Bagi orang mah ketika orang kerletik di obehan ku kolot di urusan ku kolot orang kudu bisa ngurusan kolot ya. Cita-cita orang can kacapai eta orang can bisa ngabiayai kolot orang sepenuhnya gitu. Di umur kolot orang 55 masih gawe harusnya geus ulah gawe saya ngabiayai gitu. Mungkin cita-cita eta anu can kacumpona. Loba nu ngadoakeun mah sing geura umroh gitu kieu. Saya selalu ngajawab boga duit mah mending kolot heula urang. Eta sih kesuksesan bagi orang mah kesuksesan masa depan teh eta ketika orang baheula di urusan ku kolot orang ayeuna geus gede kudu bisa ngurusan kolot. Saya kasih sukses eta sih. Iya benar sih. Asli orang tua. Harap sukses ya. Bisa jadi tolak ukur ketika si orang tua kita geus pemikiran anak hidupnya geus tinggal nikmati hidup di waktu senjana. Kurang anu membiayai dan lain sebagainya. Dan loba jelema ngapukeun hal eta. Nah eta gitu. Jadi masa depan sukses masa depan teh lain berbentuk materi. Bagi orang mah gitu. Terus tadina orang di mandian di obehan ku kolot, orang belum tentu nyuapan oge gitu. Pernah can? Ya. Asli pernah. Can. Tinggal naonnya. Cita-cita eta nu can kacapai. Balik ke orang. Ini asli gede eta ke masa stuck terus pesan-pesan amang pesan di Mang Weng khususnya bagi anu arek mulai usaha anu keur jalan usaha kumaha Intina konsisten eksistensi tong era gitu. Tong era nyampekeun naon sih nu dilakonan ku urang usaha urang gitu nya. Cek saya ge nu jadi kudu pertanyaan gede. Kunaon orang ge curug nyeun ka Bandung. PR gede ada gitu. Karena kebanyakan di kita era nawarkeun naon kurang keur digeluti, Pak. ya. Nah, eta era gitu. Bahkan naon teh jadi power mah cadang. Cadang motong dia keluar kuat-kuat Pak. Aduh. Tanpa disadari gitu ya, dina TV gitu. Iklan hitungan detik ngayarna paling mahal. Ya mahal parah. Market eta iklan Pak. Inti nama konsisten, eksistensi, movement bergerak terus gitu. Yang bergerak yang pasti akan menang. Dan mantap oke Mang Weng. Lamun orang terlalu fokus nguruskeun usaha batur gitu nya, urang ngaleh Pak. Benar sepakat. Nah, eta. Ulah ribuh wae yang penting mah berkarya we nama gitu. Nah, mun urang bisa ngehargain karya orang sorangan ku batur bakal dihargaan. Senina beunangkeun heula gitu. Tujuanna beunangkeun heula duit mah nuturkeun. Tidak selalu berbentuk nominal, Pak. Ya kamu ada pengalaman. Nah, eta. Benar lah ilmu. Pengalaman. Bayangkan atunya dengan posisi seorang ini. Naon ngaranna teh? Musisi band underground anjir. Bener tuh sih? Asli. Anu musik ada teh jelas. Kan musik yang kan pengalaman Teh jelas gitu liriknya teh naon tapi bisa berkata sebijak ini anjir. Tapi berarti kan Butuh proses. Tapi Ya, bener lagu ciptaan orang lebih ke religi kok eta. Judulna doa sakti melit ka diri. Iya. Terus teh harta naraka.
doa indung jadi ubar, doa bapak jadi jimat, lebih kadinya sih. Eta musik eta ayeuna masih kena bisa didengarkan tuh. Masih bisa sih, tapi orang terbuka. Aksesnya di mana eta? Spotify, Spotify. Sempat rekaman 2 lagu, terus si operator kabur, saukur dibere mentahan, didinya baru dak pundungna. Itu saukur dibere mentahan unggul nyampe orang teu neundeun hiji jacan gitu. Ya mungkin berusaha dikumpulkan deui rekaman ulang mood nangis beda ya. Udah buat kesibukan masing-masing. Band vakum lebih ke industrina sih, loba barudak. Tapi masih berkecimpung di dunia band. Masih Pak, masih. Karena emang orang awal mula berkarir dinya gitu. Ya, eta healing orang gitu. Lah mantap band gitu. Healing orang lain di tempat ini. Asli. Iya, teu karasa gue 1 jam 16 menit. Mau aduh. Ya. Terima kasih buat naon ya istilahnya pengalaman, ilmu. Dari menit pertama sampai akhir bisa dibilang ilmu sih, termasuk cerita-ceritanya ngeri. Inti nama biarkan mereka bebas berulah. Orang mah fokus ya karena usaha orang sendiri. Aya ada ya anjing. Aing ge bingung ya Di Jerman lempeng emangnya. Asli. siap. Kayak mereka mau naon kayak gitu kan. Jadi logikana kieu manehna sibuk nguruskeun usaha orang fokus nguruskeun usaha orang gitu. Jadi manehna nu bakal katinggalan. Iya. Teu kasihanan Pak. Pendagang baju di pasar ngajar-ajar kabeh bareng kan. Benar. Di rezekian kabeh. Iya. Ieu maneh naon saha gitu gagalkeun kena dari mah kena karya eueuh gitu. Cicurug teh loba riweuna karyana eueuh. Anjing geus sentela. Kayaknya tak ngomongin Pak. Siap lah. Mama aya tambahan nih. Sakitu lah. Penutupan dia berarti ya. Beres. Oke. Anjing capek asli. Ilmu kabeh. Loba ka ekspresian ya. Turun pisannya mau. Serius Bang, untuk saya saya Can puas anjing. Can puas. Bintang tamu minggu depan. Itu transfernya via dana aja. Ngeri anjing ya dana. Palmang merenan proyek kan jalan terus. Pasti orang transfer via dana deh. Bener tuh sih. Orang transfer aja pokoknya. Itu gaduhan balas Mang. Orang sih salah soal duit gede, bingung harus transfer gitu aja kapan tuh. Orang masuk transfer gede wae kemang. teman adalah apa? Teman ada. Tentu saja untuk saya pendengar motivasi banget ketika untuk pada para pelaku UMKM ya, pertama ya, ketika kalian mempunyai eksekusi pikirkan ekspresi eksekusi terus tuangkan. Ketika kita mempunyai ekspresi inspirasi eksekusi langsung tuangkan ke dalam karya. Tapi asli Bang Itu ya cek saya ge usaha mah lain ajang anu hayang tapi jangan siap. bener asli. Hayang unggul mah ada pas orang hayang beli mobil gitu nya tapi teu nabung. Benar. Jadi Ulah sok ngomongkeun mahal, oke kabeuli gitu. Mental geus mental geus ngeri ieu anjir. Turut-turutan. Mental Mau kayak anjing aing lah tadi arek memperkenalkan diri. Oke, perkenalkan mungkin saya nama Dinar, bisa dipanggil nama panggil di nama beken lah. Nama beken nama asli Dinaris Parija, nama beken Gemplang. Gemplang. Nasi disebut Gemplang. Lain gempis. Kasihan Gempi aja. Nasi disebut Gemplang. Ya apa karena itu sebutan dari teman. Oke. Sekian korong kali ini ya, komunikasi korong Pol 22. Luar biasa ilmu cerita sama motivasinya benar-benar memotivasi sih isinya luar biasa lah. Nah, soalnya ngomongnya dari pengalaman. Ya benar. Cerita tadi itu berdasarkan fakta gitu. Soalnya ketahuan orang kepikiran orang mau pemahaman. Siap. Ayo deh, orang tuanya. Ya. Saya emang dididik ke orang tua
mana yang yang nanon maka duit sorangan. Nyampe saya sekolah 3 tahun SMA dipangbelikeun baju seragam kur pertama asup doang jeung sepatu. 2 tahun kelas 2 kelas 3 beli sorangan nabung. Eta sih didikan orang tua eta Sampai ayeuna. Memang sih kan untuk mental mandiri emang tidak semudah itu. Iya. Karena kurang sih. Dengan kondisi keluarga yang bisa dibilang kurang gitunya. Ya orang kudu bisa fighting gitu, orang tuh bisa manja. tapi eta jadi Tapi untuk ngebentuk mental sih asli dari teman. Lingkungan gitu, lingkungan. Ngebentuk mental kita untuk survive kuat teman asli. Ketika lingkungan orang misalkan contohnya seperti Mang Oeng yang bisa survive gitu, siap. Orang terbentuk jadi eta ketika lingkungan orang manja gitu kan. Ya otomatis. orang keluar di zona nyaman. Nah. Orang mau mungkin ngandelkeun si eta. Benar-benar. Oke lah, terima kasih buat cerita non ya tadi anjing. Cerita keren lah, oke. Cerita yang apa ya? Bukan nama angke ditransfer lah. Mana project ade tapi kayak. Bang iya DP captionnya gitu. Pokoknya udah ditransfer ya. Udah, emang orang bilang sih tidak. Soalnya udah negara ini lawan serat Benar lah. Pokoknya mah sekian. Terima kasih buat Mang Oeng dan Mang Gemplang sebagai narasumber dan pendengar. Sekian dari Kang Ridwan dan saya Kang Uye dan teman-teman yang mendengarkan di belakang. Terima kasih, sampai jumpa di volume selanjutnya. Komunikasi Lorong Volume 23. volume 23. Sip, thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeri.